Assalamualaikum Ibu dan Ayah, bertemu lagi di acara Bocil Ngobrol Seputar Si Kecil. Bocil Ngobrol Seputar Si Kecil bersama Dokter Retno. Hari ini saya dengan Dokter Retno spesialis anak akan membahas mengenai beberapa pertanyaan yang masuk, yaitu ingin membahas sekali tentang menenggur pada anak atau ngorok pada anak. Kalau kita lihat bahwa ngorok pada orang dewasa yang kita ketahui adalah sesuatu yang sangat wajar. Namun pada anak-anak, wajar nggak ya ngorok ketika seorang anak itu masih berumur balita atau masih anak-anak di bawah 18 tahun? Yuk kita simak yuk. Sebenarnya apa sih sebenarnya mengorok? Mungkin ayah dan ibu di rumah yang diketahui mengorok hanya terjadi pada orang dewasa. Namun ada beberapa ibu dan ayah yang putra-putrinya mengalami mengorok. Nah, mengorok adalah suatu bunyi yang terjadi pada saat fase tidur yang dialami oleh seorang anak. Nah, berdasarkan kekerapan atau keseringannya, maka ngorok atau mendengkur dibagi menjadi dua. Yang pertama adalah occasional snoring dan yang kedua adalah habitual snoring. Apa itu? Yang pertama adalah occasional snoring, yaitu suatu mendengkur keadaan yang frekuensinya kurang dari 3 kali dalam seminggu. Artinya hanya terjadi insidental ketika seseorang atau seorang anak mengalami sakit misalnya, atau mengalami peradangan, atau mengalami suatu posisi yang salah pada saat tidur. Namun yang kedua, habitual snoring itu adalah frekuensi mendengkurnya sudah lebih dari 3 kali dalam seminggu. Artinya hampir setiap hari meskipun dia sakit, sehat atau tidak ada gangguan apapun, itu anak mengalami fase-fase mendengkur pada saat malam hari. Oke. Khusus untuk yang tipe kedua, yaitu habitual snoring, yaitu mengorok yang hampir terjadi setiap hari atau lebih dari 3 kali dalam seminggu, kita harus mewaspadai gejala yang kita sebut namanya OSAS, yakni Obstructive Sleep Apnea Syndrome. Apa itu? OSAS merupakan sekumpulan dari gejala-gejala yang diderita oleh anak yang mendengkur hampir setiap malam dalam hidupnya akibat adanya sumbatan atau obstruksi jalan nafas bagian atas, sehingga dia ada gangguan untuk bernafas ketika fase tidur. Biasanya ini terjadi pada anak-anak yang mengalami kegemukan atau obesitas. Namun OSAS tidak hanya alami oleh anak-anak yang mengalami obesitas. Ada beberapa faktor lain yang bisa menyebabkan OSAS, seperti anak yang memiliki resiko alergi, anak-anak yang punya asma, atau memang ada kelainan dari struktur dari saluran pernafasan bagian atas. Faktor lain yang menyebabkan seorang anak itu mendengkur yaitu adanya faktor pembesaran kelenjar dari amandel atau tonsil serta adenoid. Ternyata angka terjadi OSAS pada anak-anak di Indonesia cukup tinggi, hampir mencapai 30% lebih yang dilaporkan mulai anak balita sampai dengan remaja. Nah, gejala-gejala OSAS itu seperti apa aja sih? Gejala OSAS itu dibagi menjadi dua, yaitu gejala yang terjadi pada saat malam hari dan yang terjadi pada siang hari. Yang terjadi pada malam hari, kita tahu semua ya, pasti akan menimbulkan bunyi mendengkur atau ngorok yang sangat mengganggu sekali seorang anak untuk tidur. Bahkan akan terjadi henti nafas sementara yang diakibatkan karena kekurangan oksigen atau hipoksia. Dan yang paling penting adalah ketika dia tidak mengalami nyenyak tidur, dia akan sering terbangun di malam hari, atau orang Jawa sering bilangnya itu ngelindur atau geragapan, atau kita sering sebutnya sebagai arousal. Nah, gejala pada malam hari ini sangat kelihatan sekali pada anak-anak yang mengakibatkan gejala itu akan muncul dan mengganggu pada saat gejala pada siang hari. Apa contohnya pada siang hari? Yang pertama, anak sering ngantukan di kelas misalnya ya, atau sering melamun. Kemudian prestasi belajar akademiknya akan menurun karena akan mengganggu konsentrasi. Yang berikutnya, studi lain juga melaporkan bahwa mendengkur pada anak juga akan mengakibatkan gangguan perilaku seperti suka marah-marah, kemudian dia tidak mood terhadap suatu kegiatan pada saat siang hari, atau dia tidak bisa bersosialisasi dengan baik. Ada studi yang lain juga melaporkan bahwa gejala OSAS pada saat siang hari
juga salah satunya adalah membuat anak lebih hiperaktif, serta seorang anak tidak mau diam untuk bermain dan tidak bisa berkonsentrasi. Dan untuk jangka panjang, OSAS ini juga akan mengganggu tumbuh kembangnya di kemudian hari. Nah, dengan diagnosa yang cepat serta penanganan yang tepat, ini akan menyelamatkan dan menghindarkan anak kita dari penurunan tingkat potensial akademisnya di kemudian hari. Maka ibu dan ayah harus tetap waspada ya dengan anak-anaknya yang mengalami mendengkur pada saat malam hari. Bila perlu, rekamlah dengan video untuk mendengarkan sekian detik atau sekian menit apakah memang ini suatu mendengkur yang berbahaya yang telah mengalami gejala-gejala OSAS, serta konsulkanlah ke dokter Anda. Terima kasih, semoga membantu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di podcast selanjutnya.